Ayam rusak gua, ngarit gua, kembarin ayam gua. Nih, lu jadi nyeksa gua lu ah. Sebel gua kapan bisa pacaran ya pacar gua? Kalau ngurusin lu terus. Punten. Mana sih kerjaan? Punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Bang Buluk. Emak! Siapa nih ya? Cici, Bang. Dari Bandung. Abang lupa sih. Cici Tegal? Bukan. Cici mana? Anaknya Kang Asep yang waktu kecil abang ciumin tuh di pohon pisang. Bener Cici? Iya. Cici! Kenapa tuh ayam? Duduk, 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 duduk. Masya Allah, kentak gua ape ambrek. Lu bener Cici nih? Iya, Bang. Abang udah berubah sekarang. Udah enak dimakan asam garamnya lu. Ah, abang emang rujak apa? Lu dari mana nih? Dari Bandung langsung ke sini. Dari Bandung? Apaan tuh, Bang? Enggak, baju lu cakep banget. Jangan genit dong. Enggak, ngomong-ngomong ada perlu apa lu nih? Gini, Bang. Cici kan jadi penyanyi dangdut di Bandung. Terus? Kesini mau cari abang, minta tolong buat dianterin ke dapur rekaman gitu. Soal ke dapur mah jangan takut, udah 3 orang yang angus. Ah, bukan, abang bukan gitu. Maksudnya dianterin ke sana biar jadi penyanyi dangdut gitu. Oh, meningkatkan karir lo maksud iya, lo. Iya, betul. Soal itu si kecil, soal produser yang mana aja kenal gua. Ingat, sekarang gua bukan Buluk lagi. Gonzales. Iya, Bang. Iya. Abang memang udah berubah. Apaan tuh, Bang? Enggak, baju lu cakep. Ah, abang jangan genit, ah. Ngomong-ngomong, udah makan belum lu? Belum, Bang. Benar. Betul. Pokoknya kalau soal makan jangan takut. Abang traktir apa adanya sesuka lo. Abang. Buluk! Set, deh, ada aja gangguannya. Gua suruh ngapain lu? Lagi ngobrol. Sini, sini, sini. Kan lu gue suruh ngarit. Apaan ngarit, Bang? Ngarit bahasa Inggrisnya suruh ngambil duit di bank. Bukan. Oh. Nyari rumput buat empan kambing. Emang tugasnya. Kambing gue lapar, gue gedik lo. Ngobrol sini lo. Kan nenek-nenek. Apaan lo? Itu Buluk, Neng. Ngomong-ngomong, lagi kapan kesini? Lihat abang lagunya tuh, Po. Barusan, Bang. Barusan? Iya. Rambutnya cakep bener, Neng, nih. Bang, marah. Awak lu sekel bener lo. Apaan? Hah? Apaan? Gua lagi nanyain nih, Fatima. Nanyain. Ini bocah baru datang. Ah, kagak. Pantesan tuh si Buluk disuruh pergi ya. Biar abangnya bisa nemenin ngobrol di sini ya. Enak-enakan lu berdua. Pantesan nih bajunya dipakein wangi-wangian. Nih, kalau kurang wangi lagi nih gua kasih nih. Ya. Nih, kalau lu mau lebih wangi lagi nih, lu pakai. Nih, Fatima, ya, Fatima, ya, Fatima. Pakai terus nih. Sebel gue. Tinggal lu sini ngobrol tuh sama dia. Biarin, diambil lagi biarin. Lu tinggal sebel. Lu tega amat sih, Fatima. Aduh, kasihan deh ah. Baru enakan dikit ngobrol, baunya ditambahin. Orang-orang minyak wangi, kebo. Bau nggak, Bang? Sendirian, Bang? Buset, dandanan lu macan nih, Ci. Abang aja. Gila bener lo sih, bener-bener nih anak, buset dah. Silakan duduk. Ya. Ganggu nggak nih? Enggak. Oh iya, Ci. Fotonya udah siap? Udah, Bang. Mana? Nih. Lihat. Mau dikasih buat produser rekaman kan, Bang? Iya, tapi nanti itu belakangan. Maksudnya nih foto, gue bawa ke dukun dulu. Kok ke dukun sih, Bang? Nah ini, supaya daya tarik penonton tuh lebih menarik sama lo. Oh. Nah, sekarang gue tanya. Di samping lu bisa nyanyi, apa kemampuan lain lu? Goyang, Bang. Kata lu kan goyang, tapi kan gue belum lihat. Coba buktiin. Abang boleh lihat. Lu lihat, Bang. Iya. Gini nih, Bang. Coba. Gini. Gini. Abang kenapa sih, Bang? Kamar kecil di mana? Di belakang, Bang. Aduh. Mau ngapain, Bang? Gue pengen pipis makan jengkol tadi nih. Tapi udah hilang sekarang. Aduh. Ci, ngomong-ngomong ini rumah begini gedenya pada kemana orang? Gua kan lagi pergi ke Cianjur, Bang. Ke Cianjur? Iya. Perginya kapan? Baru tadi pagi. Mungkin pulangnya lama kali ya? Ya, Ya nggak tahu juga sih. Ci, ngomong-ngomong begini, ini kayaknya udah malam. Gimana kalau gue nginep semalaman aja ya? Jangan, Bang. Kenapa sih? Nanti tangkap hansip dong. Loh, soalnya kenapa emang? Gue udah tidur di bangku di sini nggak apa-apa. Jangan, Bang. Kalau Abang mau nginep, Abang harus laporan ke RT, ke RW. Kalau perlu Abang ke kelurahan aja. Kan gue mau nginep, emang mau bikin KTP? Ya udah, kalau nggak boleh menginap, Mak, ini foto gue bawa. Iya, Bang. Gue mau ke rumah Mbah Deong ya. Iya. Ngomong-ngomong, ini rumah gede biayanya berapa, Pri? Abang, ah, colongan deh. Nah ini, yang namanya Pak Endang. Dia punya grup dangdut yang udah kesohor terkenal kemana-mana, Ci. Ya kan, Pak? Betul. Bang Buluk, kok dibawa ke sini sih? Terus? Kan mau dibawa ke produser rekaman. Oh, Mbak Cici ini yang pengen jadi penyanyi dangdut? Iya, Pak. Yang pengen masuk dapur rekaman, begitu? Pak. Oh. Pak, saya Cici. Bang Buluk sih dulu pernah janji sama saya mau dibawa ke produser rekaman, Pak. Ya kan, Bang Buluk? Maksudnya begini, Pak. Untuk sementara ini tentunya iya. Cici saya titip di Bapak. Agar nanti suaranya dia bisa menggeluh. Menggeluh dalam arti misalnya begini. Bah, ah. Nah, nadanya terserah apa di A apa di S. Nanti kan dia bisa diatur. Nah, kalau emang suara itu sudah memungkinkan, tentunya harapan saya baru saya akan bawa ke produser rekaman, Pak. Udah gitu, Pak. Bang Buluk. Iya. Emang benar-benar punya kenalan produser rekaman? Bapak jangan ngomong begitu. Soal produser di Jakarta kenal saya semua. Buluk Gonzales, ladies and gentlemen. Udah gitu, Pak. Emang Bang Buluk kenalan di mana? Setahu saya Bang Buluk nggak pernah terjun di dunia musik. Maaf, jangan menganggap remeh saya. Produser di Jakarta semua pun kenal dengan saya. Itu memang hubungan bisnis. Bisnis? Iya. Bisnis apaan, Bang Buluk? Kambing. Jadi sewaktu-waktu produser tuh butuh ya buat lebaran kurban, lebaran haji, saya yang nampung kambing-kambingnya, Pak. Gitu maksud saya. Iya. Maaf nih, Pak. Ngomong-ngomong, aus banget. Ada air minum nggak ya? Iya, maaf. Aduh, tunggu sebentar. Ngerepot ini. Nggak apa-apa. Bang Buluk. Hah? Kok nggak nyambung ya? Maksudnya nggak nyambung gimana sih? Itu produser rekaman. Terus? Sama bisnis kambing Bang Buluk. Nah ini, makanya pendidikan tuh penting, Ci. Jadi kambing itu pertama kan masuk ke kandang bunyi mbe. Terus hubungannya? Ya, makanya gue juga bingung hubungan. Pokoknya Cici tenang saja. Janji Bang Buluk ya. Terus ini tambahin aja ya. Gua ada tamu sebentar. Pak, Bu, ayo silakan minum. Nah, Bapak lihat dulu ini. Kalau cocok sama Bapak kan baru kita bicara. Nah, iya, terus. Nah, ini nih, Pak. Nih. Ini. Bu, Pak, kalau kelas ini kalau kurang-kurang keamanannya banyak, bahaya, Pak. 3 lapangan kalau dia nyanyi itu bisa kayak ular berudak, Pak. Dari atas ke bawah. Bisa tembus ke bawah panggung. Bisa ngebor, Pak. Soalnya penggemarnya betul-betul banyak banget, Bu. Boleh nih. Kira-kira Bapak sama Ibu datang kemari mau perlu si Cici nyanyi. Iya. Boleh saya tahu mau bayar berapa? 50.000 dah. Bapak ini bercanda, Bapak. Si Cici ini penyanyi sudah masuk rekaman. Lah saya sendiri aja Bapak nggak lihat. Udah pakai jas, rapi begini. Saya manajernya di sini. Masa cuma 50.000 yang bener dong. Biasanya saya kalau panggil penyanyi dangdut di kampus gitu. Jangan dibiasain. Cici ini bukan tipe 50.000. 500.000 aja masih ditolak. Yang bener dong, Pak. Ngomong, Pak. Ya tolong sih tolong. Saya tambahin 5.000. Nggak ada lagi? Itu juga udah gede ya. Iya. Ya biasanya begini, Pak, ya. Di kampung ini hanya cuma sekedar karaokean saja. Ya, tidak pakai musik yang full. Nah kalau Cici ini kan udah nyanyi, keamanan kurang-kurang rapat, bahaya Pak. Penuh. Tuh. Kalau Ibu ada perlu apa, Bu? Buat acara kawinan anak ayah. Terus berani berapa? Cuman punya duit 20.000. Buset. Nggak ada lagi? Biasanya segitu. Ibu salah cici kali ini. Tapi ini cakep. Iya, kalau ini udahnya cakep, mahal. Beuh, nggak ada duanya. Maaf aja saya bukan ngurak ibu sama bapak. Sekarang saya keluar aja deh ya. Silakan, Pak. Itu saya permisi deh, Pak. Iya. Ya. Tolongin dong, Pak. Nggak bisa ditolongin, Bu. Nggak bisa. 20.000. Bebangkis juga habis. Salah kali. Salah. Udah, Si, Pak. Mari. 20.000 dangdut. Ondel-ondel aja nggak dapet 20.000. Macem-macem aja lu. Dagang tape aja. Tape monyet 20.000. Kamu tuh kalau masuk ke tamu tanya saya dulu, jangan disemasukin aja. Orang dia mau ketemu bapak tadi. Bilangnya apa? Mau ketemu bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macan. Bang, tahu nggak yang Cici bawa? Apa tuh? Nih, handphone buat abang. Sesuai dengan janji Cici buat abang. Ya, buat gue. Tapi belum ada pulsanya, Bang. Terus gue makanya gimana dong? Ya, gitu-gitu aja makanya. Bang, udah ada hasilnya belum? Hasil apaan? Boro-boro hasil. Tadi ada orang datang, laki satu, perempuan satu, udah tua. Oh, yang Udah. papasan di situ ya? Oh, begitu? Iya. Masa lu ditawar 20.000? Hah? Lu kacang rebus. 20.000 mah tuh nggak ada apa-apanya tuh, Bang. Makanya gua urak pergi. Gua bilang gitu. Makanya, Bang, Cici bilang juga apa? Kalau kita buka usaha seperti ini di sini, di kampung, ya harus mau terima seperti ini hasilnya. 0, Bang. Terus gua harus bagaimana lagi dong? Ya, Abang cari usaha yang lain deh. Coba Abang ke kota, terus cari orang yang bisa mengadakan pertunjukan besar, Bang. Biar nama Abang besar, nama Cici juga besar. Terus show kita besar, Bang. Yang jelas sih, ininya, Bang, bayarannya besar. Ya, Kayaknya oke dulu. Tapi boleh gua usul. apaan tuh, Bang? Sedikit lagi kan hari kemerdekaan 17 Agustus. Iya. Bagaimana kalau gua datengin tingkat RT, gua minta sumbangan. Ah, Bang Buluk. Itu mah atuh kelas teri, bukan level Cici kayak begitu. Kelas teri. Teri juga kalau satu kontainer keurug lu. Iya kan? Iya ya. Bang Buluk pinter. Lu ikhlas ngasih gua nih? Iya, Bang. Buat Abang, biar agak kerenan dikit. Oke. Lu kenal ini apa? Enggak, Bang. Budik lu. Makanya belajar ke kota. Ini namanya handphone. Nih, cara nulisnya begini. Tuh. Nah, begitu bunyi merah di sini. Bang, aduh, Bang Buluk gimana sih? Enggak. Setrum tuh gigi gua. Bukan, gigi Abang yang kepanjangan. Mulai indah. Sampai sompal deh, ah. Basah, Bang. Hah? Sakit ya? Sakit sih kagak, malah Basah ngeri terus banget. tuh. Gigi gua kepanjangan kali ya. Iya, gigi Abang jangan terlalu gitu. Ngapa lu tawa? Iya, orang lucu kok. Lucu emang gua pelawak. Ya. Gua terima kasih sama lu nih. Ya, Sama-sama, segala kerendahan Bang. hati lu ngasih HP sama gua. Oke? Sama-sama, Bang.